Zomite paunak le thugil a ban zom kik ni. I, khatna, en sawn bei, a ki-eng sawn om lo, kim dimdiam a ngah cihna. Nihna, eng sawn bei mawh, mi kim in midangte tungah a en zawk om a, enna bei thei lo. Thumna, ek tam lua vok in gai lo, thu sau lua mi in gai zo lo. Lina, ekteh tutphah bang, mi muh loh zumhuaina pen ekteh tawh genteh. Ektehte ding ngam loin tucip hi, ding le mi muh ding zum hi. Ngana, eklom ek tuksuah bang, eklom in a nasepna sial ek a tuksuah bangin mihing zong nasep zakiatna, zatanna a om ciangin eklom ek tuksuah bang kici hi. Gukna, en ciang sialkop gosa zong nua kik, komkim ta pasal sagih nei zong nua kik. En ciang in tapa nei lo a, a pasal in sialkop gawhpih in a pasal sih ciang nua kik. Saizang thawmte Mangsum in a zi komkim tawh tapa sagih nei a, a mo Kawlnu thep dawi numei siam in sialhau mahmah napi a pasal si, a tapa teng si, a mo ciah, a sial teng gamsial suak a, meigong in a om ciangin innbuk nuai-ah a nungsang zuan kik hi kici. Numei ta pasal khat a ngak kei leh a lungmuang zo ngei lo cihna, kimuan luat ding hi lo cihna zong ahi hi. I tawh kipan teng man ta hang in ah, na ngaihsutna hong comment in nong ngaihsak lungdam.